Tere kuulama muusikanõunike podcasti siin Delfi meediamaja. Tahtsin öelda päiksepaistelises, aga õnneks sambuses akendega toas on kriitikud Valner Valme ja Merit Maarits. Otse loomulikult on meil ka põnev külaline, kellega räägime hetke pärast. Mina olen saatejuht Raul Saaremets ja täname meie toetajaid Converse Eestit ja Muusikalinn Tallinn. Merit, me pole ammu näinud, kuidas elad? Ei ole, jah. Kas Pungi filmi nägid ära? Nägin. Kas sa olid seal? Ma mäletan, siin oli väike probleem, sa olid mures, kas sa ikka jäid kaamera ette ka? Ma ühest kaadrist nägin ennast sellise udukoguna taustal. Okay. Aga... Oled pettunud ühesõnaga? Ei, ma olin väga rahul, ma olin terve selle filmi aja pinges, et millal see moment tuleb, aga siis mõtlesin, filmi lõpuks tõi pea nii kuradi enesekeskne olema ja siis... Vähemalt sind ei visatud, vaata sealt... See on just vastupidi. Kuskilt kaadrist välja nagu Velbaumi. Ei, ta oli seal ju. Ma ütlengi, et visati välja. Sa mõttes sõna otseses mõttes visati kaadrist välja. No ütleme, fookusest visati välja. Mulle tundus, et need jõud tulid sealt seest pigem, et see... No ikka tantsukeeris, jah. See oli selle mushpiti. Aga ühesõnaga, sina, kes selle uue Pungi keskel oled kindlasti rohkem aega veetnud kui keegi meist siin stuudios, kas film või see dok annab midagi olulist seal edasi ka ikka? No see tegigi natuke selle vaatamise võib-olla keeruliseks, et ise iga nädalaselt nendel üritustel käin ja siis neid inimesi tunnen ja selle asja sees just kui olen, et siis tundus, et paljud asjad jäid näitamata, mis minu jaoks seal sees olles on olnud olulised, et niimoodi välja astuda sellest ja vaadata sellise võõra või asja tundmata pilguga oli väga keeruline ja siis oligi väga veider selline kahestunud tunne pärast seda filmi, et kas see oli aus pilt sellest geenest, aga ma lõpuks pärast mõningast sisekaemust jõudsin arusaamisele, et tegelikult kõik oli õigesti, sest see võib olema selline väike aken sellesse maailma, et inimestel, kes üldse ei tea midagi, neil tekiks huvi. Ja ma arvan, et see töötab sellisena ka. Aga saad sa mõne näite tuua, mis sinu arust sealt puudu oli? No keskselt oli seal Riste ja Kalli, mis Ivar Murd põhjendas ilusti ära, et sul on see selline karismaatiline ja hea eneseväljendusoskusega jutuga duo, kes esindab seda filosoofiat ja oskab seda kõige paremini edasi anda. Alguses see, et mulle tundus võib-olla mitte kõige õiglasem, siis seal on nii palju teisi tegijaid veel, kes ka teevad asja, mis väärib esile tõstu, aga samas jah, Ivar ei ole jälle nii head rääkijad. Jah, just, et võib-olla nende aeg alles siis tuleb, kui nad saavad seda sükest eetost hakata edasi andma. Ja seal tegelikult neid mõtteviiside erinevusi on ka piisavalt, et ju siis neil inimestel näki siis oma dokki vaja, et kanda edasi seda ja anda teist perspektiivi. Aga üldiselt jah, poole tunni sisse ikkagi suhteliselt viisakalt bände ja inimesi ikkagi on mahutatud, et tegelikult võib ju rahule jääda. No põhiline, et miskit väga valesti ei olnud. Ei, seal olid naljakad kontrastid esile tõstetud, et see töötas näiteks, et kes on karsklased ja kes muretsevad sellepärast, et saaks oma B-vitamiini üles kätte. Üks viga oli kohe sellega, et see oli ju triloogia, mida seal Pöhvil näidati. Ja üks tegijaist, Taavi Arus, on mu vana sõber, ma ütlesin talle kohe, et aitäh, aga ma ei viitsi vaadata 4. kord seda räpifilmi ja teist korda rulafilmi, et ma tulen siis selle Pungi ajaks saali, kas saab nii. Siis ta ütles, et tema ka ei viitsi need uuesti vaadata, et lähme muidugi Pungi ajaks saali, et teeme enne õlle. Ja siis läksime kolmekesi, hakkasime minema ühte baari, Ivar Murd ka, ja siis mul naine, kes jäi saali, saadab sõnumi.
Pungifilm on esimene. Nii, ja siis me kolmekesi tormasime, jooksime mööda seda korradi sõitvat treppi üles ja siis hakati veel küsima meilt, et kust sa lähete ja andke piletid. Siis Taavi midagi käratas, et vales järjekorras pandi. Siis me ühesõnaga alguskaadrid jäid nägemata. Millest see algab hästi, see film. Ma arvan küll, et algab hästi ja üldiselt ja siis... Liiga pikalt isegi muidugi. Võimalik, aga lihtsalt see oli nii hea, siis oli vaja filmikunstnik ei suutnud tagasi hoida. Siuke hea materjal käes on. Aga siis ühesõnaga, kui just süda oli puperdamise järele jätnud ja filmi ilusti sisse saanud, siis lõppes laksti ära, nii et ta võinuks olla ikka pikem. See Eesti lugude formaat, see natuke ahistab. Eks neil materjali oli ju... Nad teevad selle director's cut. Mõtlesin välja pakkuda seda tegelikult. Direktori lõige. Direktori lõige, jah. Olete muusikat ka kuulanud, ma eeldan? Siin natuke paanilisemalt, kuna ma vaatasin seda Siimu kirja, mis oli aasta parimate albumite edetabeli kohta, ja siis ma vaatasin alguses 1. detsembriks ja siis hakkasin paaniliselt kuulama mingeid asju järele. Aga siis jõudsin kirja lõppu ja see oli tegelikult 10. detsember. Oli või? Mina saatsin esimesel. Ma sain täiesti valesti. Kurat, ma saatsin esimesel ära ja ma vaatasin ka. Aga see paaniline viimane kuulamine kunagi ei ole eriti mõistlik, sealt tegelikult ei kooru midagi sellist edetabeli väärilist tavaliselt välja. Aga ma kuulasin selle Karl Killingu Villem Trillemi EP ära, sest Valner, sina kirjutasid edasi. Noh, kuidas te räägite sellest mõlemad nüüd mulle siis? Mind huvitab täitsa. Eesti popmuusika tipp. Ja see üks singel, mis sealt ilmunud on, oligi vist tegelikult selle EP tipp. Mulle need ülejäänud lood natukene võib-olla jätsid selle sama singli lahjendatud mulje veidi, aga no ma ei tea, ma ikkagi imetlen hullult seda, kui nagu parimas mõttes silutud ja selline välja mõõdetud, see on samas kuidagi nagu mingi puusalt tegemise vabadus või pretensioonitus on ka seal olemas, et ja tulevikku vaatav sound ikkagi ka. Mulle meeldib noorte melanhoolia, et neil on melanhoolia, et nad ei tee rõõmsat muusikat, vaid nad tunnetavad elu sügavusi ja see jah, nagu sa Merit ütlesid, et ta on küll silutud, nad on perfektsionistid ja nad on päris laia kõrvaringiga, aga samal ajal nad oskavad muusikasse panna salapära. Aga sellega ma olen ka nõus, see üks singel sa mõtlesid, see Ära enam ella, jah. Ai, tegelikult siis on 2 ilmunud, sest ma mõtlesin seda öödelugu, aga ma ei suuda seda pealkirja täpselt nüüd genereerida. No pole hullu. See Ära enam ella on seal igal juhul välja paistvaim. Mul on hea meel tervitada meie saatekülalist Juhan Ulsak, tervist! Tere! Palju õnne kõigepealt uue lavastuse puhul. Aitäh! Tagasiside Von Krahlis. Just. Ei ole õnnelike seas, kes seda näinud on, siin mõned küll on näinud ja teavad, aga noh, küll ma jõuan, et selles mõttes ma oleks õudselt tahtnud ka seda enne näha, aga ma usun, et ma võin ikkagi küsida, et ma saan aru, et seal on see igivana kuldne teema, et olla või mitte olla, et protestida või mitte protestida või millest sul tükk on küll kusjuures, jah, et selles mõttes mida sa selle all silmas pead? Ma arvan, et sellele vastata võib olla põhjendadagi üldse, miks see tükk ja miks selline nimi ja kuidas see kõik alguse sai. Ega see, mismoodi me alustasime tööd, oli tegelikult see, et me saime peale seda, kui suvi, mis sisaldas igasuguseid meeleolusid, oli läbi saanud, saime me oma trupiga kokku ja ma küsisin, et mis mureks noorte käest, mis tunne on. Kui võugid spordi täiesti käsiteldavad. Okay. Ja vaat siis me jõudsime selle teemani või õigesti öeldes nemad ütlesid selle teema välja ja siis sealt hakkasime seda punuma. Ja nii, et ka see pealkiri ju siis läbi selle tagasiside on ju tegelikult täiesti in your face, et ta on täpselt see ongi, ta on tagasiside, ta on mingisugune üritus mõtestada oma zeitgeisti selle põlvkonnaga ja olla või mitte olla, noh, kuidagi võib-olla
tahtis niisugust natuke endale arusaadavamat staffi sisse tuua ja tegelikult see tuli Heiner Mülleri Hamlet Machine'ist, mis on 70ndate kuulus poliitiline tekst, ta ei tulnud sealt läbi Shakespeare'i, aga see level on seal ka sees, jah. See poliitiline närv ei ole sul seest ära kadunud? No eks ta on niimoodi veerekese peal, aga ega lavastaja töö on ikkagi kuhugi tsooni minna ja ennast tigedaks ajada. Et ega kui ma hommikul ärkan, ma ei mõtle, ei vähkre voodis, et kuidas seeks poliitilist kunsti teha või midagi õudselt teistele inimestele väljendada või midagi sellist. Aga selleks tuleb ennast panna niisugustesse situatsioonidesse ja miks mitte koos nooremate inimestega, kus tuleb jälle nii-öelda veri läheb käima. Sest jah, see oli nüüd ju aastaid tagasi seal teatriauhindadel sa suhteliselt ebatraditsiooniliselt, siis mitte enda suhtes, aga nagu üleüldises pildis võtsid sõna Eesti-Ungari istumise teemal, et ja tekitas parajat furoorit naljaks, et inimesed ja see langesid mitte asja kokku, et esiteks ma olin just Ungaris olnud pikalt ja seda kõike näinud ja nägin seda, see on ju natuke isegi, kuidas ma ütlen siis, ega need asjad juhuslikud ei ole. Need asjad on natuke kõik läbi mõeldud ja nad on igas riigis korduvad ja see oli täiesti praktiline kõne, kuna meil hakati samasuguseid asju siin üritama. No selles valguses, kuidas praegu tundub olukord on meil? Ei mingit poliitilist ideoloogilist survet ei tunne? Ei, aga see kõik ei tähenda, et kõik oleks juba hästi. Ja minul on see mure, et ma kardan, et seoses vanusega, et jube lihtne on mõelda, et hästi päin persete, nagu soomlased ütlevad, on kõik. Et ei suuda enam objektiivselt vaadata, et tegelikult on ju asjad päris hästi ja seda oma pead sinna vaimu saada teinekord on nagu keeruline. Tegelikult, et seda muret sul ei ole? Ei, tegelikult on ju, võiks ju mõelda nii, et lihtsalt on hea meel, et hing on sees ja praegu küll päike ei paista, aga vähemalt meil on aken ja. Isegi kui akent on ikka fine, et on õhku. Jah, aga selleks, et kunsti teha, mulle tundub, et tuleb natuke seda nurki teravamaks ajada endal ja teistel, mis ma sellest ikka räägin, et aken on. Jah. Me peaks sinuga ka kindlasti tegema, kui me hakkame kunagi ikkagi seda muusikanõunikud pluss saadet tegema. See on see, kus jutusaade, kus räägitakse muusikat ei ole või? Ei, ja räägitaksegi nii-öelda süvitsi teemadel, näiteks lavastamisest võiks pikalt ja põhjalikult, oleks väga huvitav eriti sinuga rääkida. Ma saan aru, et sa said ka auhinna, just mingi soomlased andsid, mis tegi meeletult kadedaks. See oli uhke värk ja suur üllatus mulle, sest see oli esimest korda see auhind on niisugune asi olemas nagu Soome-Eesti kultuurifond ja nad on toetanud aastaid erinevaid projekte, mis on siis sisaldavad Soome ja Eesti osapoolt ja nüüd nad otsustasid anda ka välja nii-öelda stipendiumi ja mul oli erakordne au siis esimene stipendium pälvida ja käisin sellel Helsingis Eesti saatkonnas järel ja uhke üritus oli ja ausalt öeldes eks mõne preemia on varemgi elus mingisugustel põhjustel saadud, aga see tegi kuidagi südame hästi soojaks, sest Soomel on nii tähtis koht minu ajaloos ja elus ja kõige. Ja see on see, mis mind kadedaks tegi, et sul on side Soomega olemas. Mul on see peaaegu et katkenud, mul Soomes suurt midagi enam, ei puutu naljalt kokku. Mul on ta olnud ka tugevam, kui hetkel, aga side ei ole katkenud, aga ta on olnud aktiivsemas faasis. Ja ega mul ka katkenud ei ole selles mõttes tõesti. Aga räägi mulle, kuidas te olete uue kraaliga nüüd, selles mõttes uues kohas, hakkate ära harjuma või läheb veel aega või kuidas üldse on? Mulle tundub, et hakkame küll ära harjuma ja mulle tundub, et ilma, et enne oleks kirjutanud mingisuguse manifesti või vaagiks seda kunsti, mis kas ise teeme või ka kureerime kuidagi vaagiks mingisuguste kaalukaussidega, et mis meile kõlbab või mis meie ideoloogiline filter on, tundub, et sellel on mingi suund või mingi nägu tekkimas ja võib-olla see ongi nii banaalselt, kui see ka ei kõla, et hoida silmad lahti ja
ja mõõk terav ja üritada mõtestada seda, kes me oleme, kus me oleme ja mis me siin teeme. Et teatri mõttes selles mõttes ja kindlasti üks soove ülesandeid on ka see maja võib-olla kuidagi laiemalt avada või saada toimima vaatamata igasugustele disaini kitsaskohtadele, mis seal võib-olla on ka see muu seltsielu või no siis muusika, ütleme otse, pool, millest vana Kraali omal ajal kuulus oli ja minu arust siin teevad ka inimesed head tööd ja teevad tõesti head tööd jah, et ma näen jah, et punk on ilusti oma pesa sinna pununud. Just. Aga millega, mis vallas sa üldse praegu ennast kõige pisimana hoiad? Ikka see teater, kuna ma olen Kraali... Aga ma just mõtlen nagu oma loomingulises vallas, et kas laval käid ka ikka endiselt või lihtsalt põhiliselt lavastada? Tead, nüüd ei ole palju, Mephisto oleks maha ja nüüd väga palju seal laval käimist ei ole, koos 3 lolli, Eero Epneri ja Mart Kangroga me käime agalt festivalidel ja teeme oma kuulsat tükki. No, meil on mitu kuulsat tükki, aga mida kutsutakse, siis seda teeme. Et ma arvan ja mulle tundub, et asjad lähevad sinna suunda, et äkki näitlen järgmine kord Kraalis uuel hooajal. Okei. Aga filmi suhtes praegu midagi erilist ei toimu, nagu ikka mingid asjad on kuskil õhus, aga viimasel ajal on rohkem see teater. Nagu lavastamisega on see, et lavastaks küll, kui ideid oleks, eks ole, aga mul ei ole lavastaja portfelli, kus on palju anglo-ameerika näidendeid, mis kõik mulle kuidagi mu hinge talluvad, et mida ma peaks tegema. Et ootan järgmist mõtet. See on ilus mõte. Muusikat ka kuulad? Pean nüüd ma olen küll tunnen ennast vales kohas olevat, et muidugi ma kuulan, panen raadio mängima ja niimoodi ja mul on nüüd selline auto, kus ma saan seda Spotify niimoodi mõnusalt kuulata ja siis ma panen sealt mingisuguseid playliste, kus juures ma olen avastanud, et see mis ta ise mulle pakub, on päris hea ja ma ei pea mõtlema, ma ei pea mingit raadiot valima ja vahest ma ei saagi aru, ta läheb nagu mingi artisti pealt, hakkab ise sealt komplunnima mulle kokku, päris huvitav, mulle täitsa meeldib see niuke, et keegi teeb niukest playlisti. Ja Varoufakist just nägin eile rääkimas, et Spotify soovitab talle tunduvalt paremat muusikat kui see, mida ta sõbrad kuulavad. Spotify tunneb julga paremini, kui sõbrad soovitavad mingit jurada. Aga miks see niimoodi on, et ükskõik mida ma otsin ja mida näiteks Spotify's ei ole, siis ta hakkab pakkuma mulle, sa oled Raul ise ka seda maininud, et siis ta pakub Pluto, see on see, et sa oled Eestis. Ma pole võib-olla kordagi kuulanud mingeid neid Eesti asju ja järjekindlalt ta topib mulle. Aga Eesti asja hakkame nüüd kuulama vaheldumisi mitte Eesti asjadega, Inded anname 1-10 ja esimene lugu on tavaliselt ikka kohalik. Me peaks vaatama, oleme ettevaatlikud ning kokku hoidma, et kui need päikese tõusu poolt sealt tulevad suured massid, jäävad seisma, ütlevad, vaadake, kui palju meid on, odad varjavad päikese. Et meie siis Eesti rahvas suudaks tasatargu ütelda. Hästi, siis me võitleme varjus. Maa on väsind, meri haige, mees on tumm ja jumal taidleb, vaade läbi ossi silmade. Rahvas rändas varjuma jäi, vaade läbi ossi silmade. Lennu noka vahel, vaade läbi ossi silmade. Hip-hop pole ainult lai püksega üks hit, mille plaadifirma sulle kinkis. Hip-hop on kultuur, MC-na. Vanad laulud vaid jäima jäi, karjad kajas vaid käima jäi.
nii kõlab värske Reket Varjude maa minialbumilt Leek Rüübe. Läbi ussi silmade, mitte läbi ussi silmade. Läbi ussi munni äkki. Valner. Nii et kui Siimu ei ole, siis hakkad siin... Vaba meedia. Pealegi see on vana kultuuriline väljend juba. See võib seostuda esimesena, kui sa hakkad kuulama sõnu juba läbi ussi. Räägi oma lastega niimoodi. Muidugi ma räägin, mul esiteks on lapsed on täiskasvanud. Noorim on 16, okei. Ja teiseks see, et need on normaalsed sõnad. Okay. Ka räplaulus oleks väga normaalne, aga läbi silmade, jah, noh, mingi siuke Eesti müütiline kiht seal oli ja üldse kõik see oli tume. Nagu kuulaks seda Andrus Kivirähki mees, kes teadis ussisõnu audioraamatut. Ma täpselt ei saanud seal sõnadest aru, aga mind pigem üllatas see helikeel, et ta algas nagu... Sa olid üllatunud, et see üldse Reket on. Et see Reket on, jaa. Ta on ikkagi teinud sellist ju pehmet ja koguperesõbralikku muusikat ja siin selline tume sound, värisev bass, algas nagu Rage Rapi lugu põhimõtteliselt, mõtlesin, et siin hakatakse kohe röökima, aga ta laulis ka teistmoodi ja seda oli digitaalselt tugevalt moonutatud, ma ütlen laulis, sest ega ta ei ole selles mõttes kõige võib-olla teravama rütmiga räppar, ta ikkagi teeb sellist motivatsioonikõnet rohkem või siis ka mõnikord üritab kuskil meloodia servakesel balansseerida, aga see oli jah siuke digitaalselt moonutatud mana, mis mul meeldis ja pluss on selline lugu, et sa esimese hooga see paneb paugu ära, aga siin on mingid nurgatagused, mida ma praegu välja ei kuulanud ja isegi tekkis huvi. Kui on uues räpis on see salapära alles jäetud, kui ta ei ole päris pop-räpiks ära läinud, siis on alati huvitav ja ma paneks praegu 7 siiski. Just tahtsin küsida, et kas tuleb 7 ära? Juhan? Jaa, et mul oli samamoodi üllatus ja positiivne üllatus, et võib-olla see eelnev helikeel, mida ma olen antud artistilt kuulnud, ei ole mind mu kõige suurem lemmik olnud, pluss ka lüürika, siis seekord tume on ikka parem, et tumedad toonid ja minu arust oli see ka päris huvitav, seal oli niisugust mana või isegi kasutatud sellist miskit, ma ei ole väga suur asjatundja, mingit värsimõõtu seal nendes asjades, et oleks veel tumedam olnud ja oleks veel karjuma ka hakanud, siis ei tea, kuhu need punktid tõusnud oleks. Nii et minust oli päris huvitav teistmoodi asi Reketilt ja ma ei tea, kas see 7 on nagu teil nagu kõva sõna või see on, mis asi on? 7 on kõva sõna. Suht jah, kõva ikka. Ma panen kas 7. Merit, oled uut Reketi plaati kuulanud? Ei, ma olin terve loo ikkagi veendunud ja võib-olla ma jään selle juurde, et ütles, ta rääkis Jussi silma tõstis, mul tekkis hoopis teine paralleel Jussikese 7 sõpra lavastusega. On kraalis. Mul oli sama jamma, mis Valneril selle ussi ja värgiga. Ja siis ma nagu lõin sealt kaudu paralleeli, et läbi roosade prillide nagu seal lavastuses ka mõnes mõttes siuke kandev teema on. Aga ma olin üllatunud, et ta on vahetanud käiku ja kuidagi selle mingisuguse müstika, mida tal minu arust võib ümber ei ole olnud, on äkitsi siis ehitanud ja vahetanud seda lähenemisviisi. Mulle ka peendlib pigem tume ja kuna ta seda oma tüüpilist flow'd seal ei rakendanud, siis oli võimalik rohkem jälgida ka, mismoodi see kulgemine käib. Võib-olla jah, et ei korjanud kõike sealt üles, mis sinna pakitud oli, aga selles mõttes, et kaasa oli kuidagi kergem minna ja ma ka ei peada tehniliselt just nagu kõige oskuslikumaks, aga ma arvan, et kuna ta on piisavalt pikalt tegutsenud, siis sellel on kindlasti oma siuke karakter olemas ja selles mõttes ei tahaks otseselt midagi öelda, et halb räppar või midagi. Aga
võib-olla mis korraks nagu siis sükse reaalsus ette lükkas, oli see, et see enda kuidagi paigutamine selles ühes vaheosas kuidagi selle räpi skeene olemuse ja asjade suhtes, et see võib-olla mulle ei meeldinud, ma ei taha võib-olla nende metateemade peale kas vanematel räpparitel mitte ei ole keelatud lausa sellest mitte rääkimine? On või? Mul on küll siuke tunne. Võib-olla mingi vaikiv kokkuleppe on, jah, aga see on tõesti mingi noort. Nad peavad sellest rääkima, et räpp, mis on päris räpp. Räpp ei ole ainult laiad püksid. Või kust sa seda? Oota, minu arust nende uue kooli noortel räpparitel on ikka juba kitsad püksid. No. Püksid lähevad kitsamaks nüüd jah, vaikselt jälle. Aga need vanakooli need manitsussõnad on ikka samad. Aga jah, ma nüüd peaks selle EP üle kuulama, et kas see on see terviklik lähenemine, tal või lihtsalt ühe loo katsetus, aga kuidagi tekib kohe nagu seos selle Liis Lemsalu värske albumiga, et nad on vist enam-vähem sama vanad, et siis siuke huvitav hetk valida suunamuutus soundi mõttes, aga ma ei tea, ma olen alati selle poolt, et midagi uut katsetada ükskõik mis vanuses siis mul kuskilt ei meelde pealkiri, et Reket 40, et siis vist nii on, ega see nüüd ütleme, Ameerikas on vanemaid räppareid isegi elus. Et sellel õnneks selles mõttes mingisugust ju sükest varase keskekriisi tooni juures ei olnud, pigem on see, et natuke võib-olla rihtida veel ja siis võib mingi päris hea asjani jõuda, et tegelikult võib-olla seda moodi laulma pidanuks juba varem, ma ei tea, kõik omal ajal tegelikult. Paned ka 7? See vist on siuke 7, mõist aga üks väike plokk sealt, see call outimine natukene ikkagi häiris. Ma panen 6 praegu tegelikult hoopis. 6, see teeb kokku 20 punkti, Reket ning Varjude maa.
see on Jimmy Tenor bänd, meie vana sõber, värske album temalt Silentes on selle pealkiri ja see oli Shine All Night. Merit. Jimmy Tenor ka praktiliselt kodumaine muusika. Jimmy Tenorit ma just hiljuti kuulasin ka küll seda vist eelmise aasta albumid Bodily Synesthesia, jah. Ma ei suuda järgi pidada, kui palju ta neid vahepeal välja annab ja mis koosseisudes. Aga mul on nagu siingi loos ja varasemates projektides siis see selline mänguline vaba lähenemine džässile, kus sekka igasuguseid muid elemente. Ma hakkasin mõtlema muidu selle loo kestel, et kas need olid naturaalselt trummid seal kõik või? Ei olnud ikka vist, jah. Aga see meeldis mulle ka, sest ma oleks arvasin, et see on siuke puhas elektrooniline pala, aga lõpus seal tuli sisse souli ja need džäss oli seal niimoodi sõlmis sellest kõigest läbi ja siis täpselt tabada, mis žanri idees tehtud on, seda ei saanudki, aga mulle see väga sobis ka. Siia detsembri algusesse suhteliselt soojalt mõjus ka. Rohkem süke ja võib-olla, mul on isegi tehniliselt keeruline võib-olla kuidagi seda kirjelda, pigem see on hästi süke mingi emotsiooni püüdmine, mis selles loos toimus. Süke, mis jah, kuna ma mainisin, et see mõjub siin detsembri alguses soojalt, siis kuidagi mingisuguse suve meeleolu mingis väga konkreetses momendis kätkemine õnnestus selles loos hästi. Aga üldiselt võib-olla nagu mul need loos sõnad seal läksid sellisesse võib-olla liiga souli standardisse, mida ma võib-olla kuulen siinses džässmuusikas ka, et aga alati samas, kui ma kuulen mingit muud džässi väljaspool Eestit, siis mul tuleb meelde, et tegelikult džäss saab lahe olla. Džäss on ülilahe. Aga ma olen nagu otsapidi tutvunud, aga alati see, et mingid asjad, mis mind džässi poole lükkavad. Džässi poole on asjalud kohe nii halvad, et... No on mingid üritused siin, mis mängivad liiga palju sellele, et saaks võimalikult tehniliselt võimalikult raamatu järgi võimalikult valjult mängida. Aga meiegi saates käinud Kirke-Karja. Need on üksikud erandid, aga ma räägin võib-olla sellist... Maria Faust. No, jah. Maria Fausti esinemine Kiku mul oli üks mu tipphetki sellest millest me räägime, see aga ikkagi üldjoontes võib-olla see üldine foon ja sellest räägivad inimesed, kes on ise ka selles skeenes sees, et see natukene võib-olla võiks vaadata kastist välja, aga jah, mind džässi poole lükkavad need asjad, mis teised teevad väljaspool. Jimmy Tenor on ka üks neist, kes ikkagi on otsiva loomuga ja paneb mind ka võib-olla sealt seda oma asja otsima. Aga selles mõttes loona ma annan talle 6 ka jälle. 6. Juhan, selline toores Soome funk istub. Väga istub, et kui ma enne eelmise artisti puhul kiitsin, et väga hea tume, siis et kui ma ei otsi tingimata muusikast mingisugust head tuju või ma ei teagi, mida see peaks tähendama, aga võt see tekitas mulle hea tuju ja mingi nostalgiline element oli ka, et siin on nii mitu kihti nostalgiat, et siin võib tagasi minna kuhugi Itaalia filmi muusikasse, aga samas tuleb ka võib-olla osa nostalgiast sellest, et Jimmy Tenorit ma jumala abiga mäletan ja tuli meelde üks imeline augusti õhtu, kui New Yorgis PS1-is oli mingisuguse suure näituse Scandinavian või Nordic Madness avamine, kus olid kõik juhtivad Skandinaavia kunstnikud ja seal avamisel seal PS1-i hoovi peal esines Jimmy Tenor ja kuidas kõik ameeriklased olid tohutus vaimustuses, et seal on mingi kerge kiiks või niisugune madness sees muusikas, mida nemad võib-olla ju tegelikult tunnevad ja lapsepõlvest peale kuulanud, nii et ega mina neid noote siin analüüsida ei oska ja mulle meeldis, seal oli ka väike niisugune funky mana sees, siis ta vahepeal läks selliseks puhpillide peale ja siis see tuli tagasi, nii et see struktuur ja kõik mulle meeldis, nii et kui eelmine sai 7, siis see kindlasti kui 9, siis peab juba olema nagu üldse maailma klassikaga tegemist või? Ei, sa võid panna küll.
Võib või? Ei, 9 on Tõnu Kaljustele ikka broneeritud. Pärdile. Pärt on 10 tegelikult tavaliselt, aga No siis ma panen 8. 8 on väga tubli. Mulle tundub, miks ta Ameerikas on eksootiline, kuigi teeb funki. Ta ongi selle Ameerika etapi vahele jätnud. Ta on, ütleme siis sellise urbanistliku soundi ja trendid on jätnud kõrvale. Ta on loonud otse silla enda muusikas Aafrikast Soomeni, seal on see šamaanlus olemas. Ma käisin kunagi aastal 88 umbes, käisin Jimmy Tenor and the Shamans, tal oligi šamaanide bänd nii-öelda. Nad tagusid ja puurisid ja... Kas sa käisid Tallinnas? Tallinnas oli selles, jaa, sa olid ka seal ju. Muidugi olin selles, kuidas seal, ma tahaks teada, kes seal ei olnud. Tol ajal olid kõik igal pool. Kui midagi Tallinnas toimus, kõik olid igal pool. Sellel kontserdil olid tõesti kõik kohal. Mis see akronüüm? Roheline konn oli selle nimi tollal, ma ei tea, seda enam vist ei ole olemas. TalTechi juures asuv klubi. Mingi robotitehas on seal kindlasti praegu asemel, aga ei, see on tore, et on, aga jaa, siis oli esimene kokkupuude ja sealt peale mul on ta jäänud kuidagi südame lähedaseks, sellepärast, et nii hullu asja, kui ta seal tegi, ta loomulikult elu lõpuni ei tee, aga see maniakaalsus ja šamaanlus on tal säilinud ja kuidagi selline aeg, kus oli see Einstürsende Neu. Ei muidugi, aga ta ikkagi tegi mingit seda oma ugri asja seal. Aga mul meeldibki, et ta on, samal ajal on ta kuidagi soomelik, põhjamaine, aga tal on selline universaalne mõõde, et ta võib lendab selle muusikaga ikkagi kuu peale, et see ei ole maine, see ei ole kuskil selles Soome järvede vahel põhjamudas kinni ja samas see ei ole ka plagiaat Aafrikast. No mulle selle loo juures meenus ta käib seal palju. Fela Kuti loomulikult meenus kohe, no sellised painavad, aga samal ajal ka kuidagi eufoorilised, need rasked sellised saksofoni käigud ja üldse puhkpilli käigud. Üsna ründavad. Ründavad, jaa, aga samal ajal need kutsuvad kaasa ja olles video pealt näinud, kuidas selle järgi tantsitakse, siis see on ikkagi ekstaas, mis ei ole midagi, mis vajutab maad ligi, vaid see on midagi, mis inimese rütmid ühildab maakera rütmidega ja selle muusika kaudu nad tajuvad seda, ja Jimmy Tenoril on kuidagi olemas veres, kuigi ta on selline blond, valge ja pluss, mis tal on minu jaoks tugev pluss on see, et ta oskab hästi siduda digitaalset ja nii-öelda päris pille. Et see ei ole kuidagi, et teeme mingit digifunki või teeks mingit retro soundi. Tal on nagu kasvab selle pealt täiesti ajatu omaette sound ja ta rakendab kõik need meetodid oma selle mingi käekirja teenistusse ja pluss selles loos see vokaal, super, rebel.soul 8. 9. See on 20... Kaljuste punktid läksid praegu ära. Ma oleks ka tahta, ma sain aru, et siin on kuidagi kriitilisem lähenemine. Sa võid veel enne järgmist lugu võid veel lisada. Jimmy Tenor band Shine All Night ja 23 punkti. Südamega liivrid, lubasin, et enam ei arvu ma blondiini. Aga see püst lasi südamega liivrid, lubasin, et enam ei arvu ma blondiini. Võtab, mis sa tahad, et siit ei pääse niigi. Vennaskond ja 9-5 joome bensiini. Joome bensiini ja me teeme nõustuvakad. Mu mokad kõige sügavad, need punased ja aulakad. Blondid sirged juuksed, tean, et südameid sa sulatad. Mu tunded kaugem metafoor näite, kas sa ulatad suure stuudia keskel ja ma rebinen lahti. Blondid naised hiljuti on teinud mind katki. Panime tatti ja siis tegime fakki. Nulistas mind otsa näkku, otsa saanud kõik hapri. See püst lasi südamega liivrid, lubasin, et enam ei arvu ma blondiini. Aga see püst lasi südamega liivrid, lubasin, et enam ei arvu ma blondiini. Aga see püst lasi
südamega liibrit, lubasin, et enam ei armu ma blondiini. Ma panin keiti 10 punni sigaretti, ma näpin pakselisse lennu panin keiti. Astun kluppi, vaatan mingi super seksi, teeme shotte, teeme kokle, teed pekti Sergei Leitsil. Pärast tutti eest ta hääletas, et tõstke üles käed. Jooseb roolus suurim munn, karja kus sa näed. Kui naisele sa valetad, siis tõstke üles käed. Jooseb roolus suurim munn, karja kus sa näed. Joosep Pro ja Lennu Kaliiber. No, Valner, oled rahul, et kasutati sinu poolt ka täna juba kasutatud sõna peenise kohta? Aga ma ei pannud tähele praegu. Siin lõpus oli Joosep Prool on suur... Ei, mis mulle sellest sõnast on mul küll suva. Ja ma saan aru. Võin kasutada. Sa muidu selle Joosep Pro ja Lennuga oled tuttav. Jaa, tütre kaudu kus juures. Noorte seas need popid ongi. Vanemad inimesed teavad neist midagi, aga nad meeletud populaarsed. On küll. Ega ma ei ole nagu päris sina peale jõudnud. Ma olen küll üritanud, ütleme, kõik lood ei ole ka nii pungid. On seal sellist... see on räppi ja siis seda mingit sükest... tümakaga süldipop ja minu jaoks seal natuke veits palju. Aga oskad sa mulle seletada, vaata nad laulavad teemadel, et ma mõtlen, kui see nagu päris, teeme kõuki ja kõike mingid sellised asju, et kas kui seda nagu sõna-sõnalt võtta, siis on ju päris hirmutav, millest nad laulavad, et kas see on pigem nagu mingi arvutimäng neil? Oi, seda on tehtud juba 10 aastat ju või millal minu arust neid kutite natuke peale keeranud. Lill Till oma kõugilugudega tuli. Ei, seda küll ja mul võib-olla see oli kehva näide. Või siis issand jumal, Sipelga, eks ole, kõik nad laulavad sellest kõukist, ega pigem tuleb kõuki nuusutamata tuleb jälle uus põlvkond, mis on iga 2 aasta tagant vaheldub, eks ole, räppareid peale ja siis nad kõik laulavad sellest samast. See on selline metafoor noorte high life'ile, tegelikult nad kogunevad teismelised õhtul pargis laternate all ja neil ei ole mingit narkootikume. Ja mingil hetkel need muidugi võivad tekkida, aga selles ma ei süüdistaks sellist muusikat, sest see on lihtsalt omaette kultuuriline nähtus, nad võtavad palju suhtumist üle Ameerikast, millest sa ikka laulad, kui mitte kõukist ja joogist ja ma ei teagi, millest siis veel. Ma ei tea, kehaosadest. Kehaosadest, just nimelt, jah. Et autosid neil veel ei ole selle seas ja raha veel nii palju ei ole ja millest veel lauldakse naistest halvustavast toonis ei ole isegi räpparitel enam õnneks kombeks laulda. Või nemad laulavad. No jah, tähendab, aga see on ikkagi naljaga. See on, ja ega see kõuki jutt... sa jäid nüüd sinna kõuki juurde liiga pidama. Ma mõtlen, kas see on naljaga või ei ole. Et see on ikkagi täitsa nagu minu arust siuke loomulik eneseväljendus. Metafoor, jah. Okay. Aga muusikast rääkides, siis ta algas muidugi pungilt, mis pani meid siin kõiki kõrbu kikitama, aga tegelikult ikkagi rullis samane selline see, mida on teinud Triibu Pasta ja Germo Murel ja ta on ikkagi nagu selline lihtsustatud tümakas, et see nagu väga lõppkokkuvõttes mind ei haaranud, aga energiat selles loos on ja 6 punkti. 6. Juhan, kuidas sina suhtud tänapäeva noortesse? Suure armastuse ja poolehoiuga, et ma seda diskussiooni ka kuskilt poole kõrvaga kuulsin, et ropendatakse või nii. Et see on muidugi jabur, õnneks oli seal härra Kahu, kes inimesi korrale kutsus, et see on nagu minust ülinormaalne reaktsioon sellele maailmale ja ma arvan, et isegi võib arvestada sellise mõttega, et mida hullem, seda parem ja seal on ka provokatsiooni pärast ja kõike seda, et see on nagu ülinormaalne reaktsioon noorte poolt, et pole siin midagi õiendada nendega. Et mis muusikasse puudutab, siis
ma ei teagi, et kas see liigitub räppi alla täna või mingi hip-hopi, ühesõnaga, et see nagu vaata, et kunagi see oli niisugune nagu natuke tõsine värk, et nagu, et mis on ja mis ei ole, et siis mulle tundub, et sellest nagu suur osa on läinud selliseks nagu läbuvärgiks, et ta on nagu peomuusika, et nagu noh, et ja need sõnad sinna juurde, et inimesed saavad ennast nagu välja elada, nad ei pea nagu kulmkipras mõtlema, kas nad on kuidagi autentsed mingisuguse USA mingi süsteemi suhtes, vaid nad saavad lihtsalt nagu läbustada. Ja miks nad ei võiks seda teha? Ise minu jaoks on see natuke kisub üheülbaliseks, siin ei olnud võib-olla mingit nii catchit asja, kui võib-olla mõnel siin mainitud, eelpool mainitud, kus see sõna M on veel kuidagi jõulisemalt nagu läbi tulnud. Et selles mõttes ma olen muidugi põlvkonna mõttes mina sellega nagu ei suhestu nii-öelda nagu emotsionaalsel tasandil, aga intellektuaalsel tasandil ma saan täiesti aru, mis see on ja nii, et ütleme siis niimoodi, et muusika poolest paneks vähem, aga poole ju mõttes noortele sinu esimesest küsimusest ajendatuna paneme ikka 5 ära. Merit, oskad meile sellest Joosep Brost rohkem rääkida? Kusjuures kahjuks mitte midagi ei tea temast. Seda, et siin on pungi august, pead välja tulema ja hakkame ikkagi meile väga põhjalikult ka Joosep Brost rääkima. Aga kas ta kuidagi on nimetanud ennast ka muidu ise pungi tegijaks või kuidas nad endast muidu räägivad? Sellepärast ma küsingi sinu käest, et sa mulle räägiksid, et ma saaks ka siin saates targemaks. Aga jah, ma ei targemaks, selles mõttes ei oska teha mina ei tea midagi tast. Ta isiku osas, aga ma tundsin siin ära väga kuidagi konkreetsed eeskujud, sest mingil hetkel see oli ilmselt nagu platvormil TikTok sai tuntuks süke duo nagu Joey Valence and Brea, kes tegi ka sellist Beastie Boysist inspireeritud otsapidi Run the Jewelsiga ka segatud rap-rocki ja mulle tundub, et see konkreetne lugu oli kuidagi väga sirgelt sellest soundist inspireeritud, mis selles mõttes üldse ei pahanda, sest see oli minu arust suhteliselt hästi sooritatud, et see emotsioon, mis ilmselt selle Joey Valence'i puhul mingil hetkel neid haaras oli õnnestunud siis nagu eestindada ja siin ka välja elada, et see energia mulle meeldis. Alguses ma tõesti arvasin, kas siin on nagu see üks katse seda ka oma versiooni pakkuda Eesti pungist, aga selles mõttes ikkagi, et siin natuke toimetati teistpidi, et läks ja rohkem selliste asjade segamiseks natukene seda, ma hakkasin mõtlema, et kas Motonormal on ka juba nii kaua tegutsenud, et nad on ka hakanud inspireerima järgmist satsi noori, sest seda sellist elektroonika ja vanema nagu elektroonika ja kitarrimuusika segamist on nemad ka palju teinud ja seda ma kuulsin ka natuke sealt välja, et mulle tegelikult noored võivad teha mida iganes. See pealtnägija lugu, mis siin hiljuti oli, et Eesti muusika on muutunud roopumaks, kui ta kunagi on olnud, et mina sellele nagu vingule üldse alla ei kirjuta, tegelikult võib laulda vabas Eestis, millest tahad, olgu siis kuhu me piiri tõmbame? Ei ole vaja piire tõmmata ju. Kunagi Kuldne Trio tegi ka mingeid lugusid, kus need roppused nagu hakati ütlema rea lõpus ja siis ikkagi öeldi mingi muu sõna näiteks. See pole parem ju. Et see, kusjuures kogu aeg on seda tehtud ikkagi mingil määral. Piir võib sinna tõmmata, et mingisugust enesetsensuuri võiks tegelikult ikkagi muusikas olla, kui sa tahad ennast läbi muusika väljendada. Et seni, kuni sa tunned, et sul on vaja kindlasti neid sõnu kasutada selles kontekstis, siis anku minna nagu. Piiri tõmbavad noored ühel hetkel ise, ütlevad, et nüüd tuli neid emme liiga palju, enam pole cool, hakkame lilledest ja liblikatest laulma, et see piir tekib ise. Jah, et ikkagi, ma ei tea, kunstis ja maitsek, kui sa piirid seab igaüks ise, et siis vaatab edasi, kuidas see vastu võtta on kuulajad ja muu auditooriumi puhul. Aga rõõm kuulda. 7 äkki või? On palju hullemaid sõnu minu arust üldse, mida kasutatakse. See oli suhteliselt siuke tagasi. Et selles mõttes, kui ma ei tea, ajaaken või? Sääsed.
võtsite ka. Joosep Pro ja Lennu ning Kaliiber ja 18 punkti. Jõuame ühe pala kuulata veel. I'd like to save my skin. It covers my entire body. I'll put it this way. If I've got to, I've got to. But if I can't, I can't. Last night, I fell asleep standing up in the corner of a party. Into the corner runs the hare, as they say. They do say that, right? How easily it all comes apart. What was hardly even together. When the sky is raining, don't we sit raining too, basically? Joy is ours then, along with a little pain as well, of course. But must always must. And the way of the world is an open book. Behind everything, there is some other thing forever. You ask yourself if one weary mind can weather this shitstorm alone. If one heart can set itself free. But I've spent so many winters seeking a center. And they could always swim away those we need, couldn't they? And afterwards it would be almost as if they never were. That money was a loan. That line was a quote. Thank you for almost everything. It's 6 in the morning. I walk into the basement apartment of a city I should not have been born in slowly, since I do not live there. I sit down. I stand still. I dig in the trash, wait and listen. The worst part of heaven is how long it takes to get there. You have no idea. In the haze of concrete stained black by the rain, I stand still and listen. Last night in an alley, I accidentally saw a ghost which tried to rob me. The earth is what holds all of us up. The people who love me fight me in their sleep, but I forgive them, since I used to do that too. You can pray for me anytime you want. People ask me what happened, and who is who. I'm not crying because I'm sad. I'm crying because I don't want to be here. I want to die at home. I don't want to die here. I'm standing still. I'm not holding anything. My electricity bill is going up, and we are all going to die. I, for one, am going to suck my thumb and go back to sleep. Thank you for almost everything. Are temporary. Feelings are temporary. Consciousness is temporary. Remember, you are dust, and unto dust you will return. See on artist nimega Headache ja album Thank You for Almost Everything ja selle pealt siis The Joy is Ours ja selle Headache'i taga on siis Wegin ja praegu mulle produtsent siis ja tema ühesõnaga poeet on ka, aga kasutab minu arust suhteliselt hästi ära AI-d või siis tehisaru, millest siin viimasel ajal palju
negatiivses valguses juttu on olnud, et minu arust saab ka hästi selle tehisaruga toimetada ja vaikselt vist hakkab kujunema mul aasta lemmikplaadiks. Sorry. Ma kuulasin ka selle albumi üks aeg läbi ja mul oli tegelikult samamoodi, et see väga närvi ajada. Ei, kus selles see tõesti ei ajanud närvi, sest see oli hästi omal kohal ja teostatud seal tegelikult, et eks praegusel ajal muusikas on ka eristumas need erinevad siis suunad, et kes tõrjub täielikult, kes võtab mingis jaos omaks ja kes annutab ennast täielikult sellele uuele tehnoloogiale, et see on see kuldne keste minu jaoks, sest see tekst ju ikkagi oli vist pikaajalise kogemuse professionaalse luuletaja poolt kirjutatud. See tekst on super. Ja see teebki selle loo selles mõttes huvitaks, sest see Vegin, mina ütlen Vegin, ma ei tea, kas okay, ma ütlen Vegin millega. Vegan. See Vegini produtseering seal, et see on selline huvitav spa muusika või see down tempo on selline lifti muusika. Jah, mõjub kuidagi sellise veekeskuse lõugastussessiooni taustaribana või heliribana, aga siis samas see tekst nagu on üsna selline maailmalõpu meeleoludes kuidagi sellise Blade Runnerliku filosoofiaga, et üldse mitte nii soojades meeleoludes, kui see instrumentaal mõjub ja mulle see vastuolu seal meeldib ja see peale loed teksti häälegeneraator, et see on üliusutav, ma ei saanud sellest alguses aru, ma pidin ikkagi seda pisikest Bandcampi teksti seal uurima, et teada saada, et see tegelikult ei ole päris inimene, kes seal laulab. Et räägib pigem. Räägib pigem. Nojah, pigem see kõne, kuidas see need erinevad sõnad on retsitatiivselt olen ma kasutanud vahepeal. Loeb luulet. Mul ei ole mikrofon sees. Ma ütlesin vahepeal loeb luulet, mul võeti mikrofon. Kuna ma saate algul ütlesin niukse sõna, siis nüüd ma olengi ära siis maha võetud. Okei, no vaatame, kuidas pärast läheb. Pani peale selle. Ma võin tsensuuri vastase kõne pidada kuskil. Ja aga kaunis viis, kuidas eksistentsiaalsetest teemadest rääkida, et puges mulle ka naha alla igas mõttes, et käis seal minu selles shortlistis ka läbi, ma ei ole veel kokku pannud, aga vaatab siin lähipäevil. Et ma olen 8 ikka sellele. 8. Juhan. Jaa, eks AI üle ju käivad arutelud ja ka teistes kunsti valdkondades ja sa puutud kokku? Siin on ütleme niimoodi, kui teatrit teha, et siis mingisuguse researchi osas ju on ju kõik okei, et siis edasi läheb nagu huvitavamaks, aga need on nii pikad diskussioonid, et mis siin ikka, aga lihtsalt mis ma seda lugu kuulates jäin mõtlema, ma käisin just Leedus vaatamas, Leedus on niisugune New Opera skene peale seda, kui nad selle Veneetsia võitsid, selle Sky and the Sea või Sun and the Sea. Ja seal oli ka imeliselt kasutatud AI-d, kuidas nagu ooperilauljad laulsid, see kõik oli muidugi installatiivne, mitte nagu klassikaline oopera, kui põhimõtteliselt lauldi siis ooperitüüpi laulu, mis kisaldas palju küsimusi ja siis AI vastas neile ja väidetavalt iga etendus ta vastab nagu erinevalt ja nüüd seda kuulates ja lihtsalt mul tuli nagu lihtsalt see mõte, et see AI kunstis ta ei väljenda tingimata seda nagu seda osavust või seda tõhusust või seda, mida ta saab nagu teha meie heaks või seda, aga selles on ka mingisugune nostalgia, selles on mingisugune melanhoolia, mingisugune kui sa annad midagi üle masinale, siis sellest tekib mingi kurbus. Ja see tingimata ei ole paha, see on mõtlema panev. Ja sellest võib sündida ka poeesia. Nii et jah, siin oli minu arust hästi kasutatud ja see tekitas nagu lisaleveli, mitte ei võtnud mitte midagi ära. Inne.
hinne, see nüüd on, eks ole, muusika saade 7. Mulle meeldis, mis sa, Juhan, ütlesid selle tehisaru või õigemini, kui sa paned inimhinge masinasse, mis siis sünnib. Sest minu jaoks see kurbus või mingi nostalgia, see ongi see, mis tekib elektroonilises muusikas, kuhu lisatakse kihte inimkonna heli ajaloost ürgaes peale rütmide kaudu, eks ole, pluss siis need igasugused kosmilised helid, mida sündid on tootnud. Põhimõtteliselt kogu digitaalne muusika, see ongi ju see, mis jõudis lõpuks tehisaruni välja ja minu arust tehisaru kirumine on sama, mis kui sa kirud veeklaasi, kui sa oled sinna solgivee sisse valanud. Ikkagi loeb, kuidas sa kasutad tehisaru, mida sa sellega teed. Põhimõtteliselt rakendusviise on ju erinevaid, et sa võid kasutada ka lihtsalt kui natuke väledamat Google'it tehisaru, mitte natuke, vaid ikkagi 1000 kordi väledamat ja täpsemat. Pluss sa võid sellega luua, kui sa oled ise looja ja ta aitab sind ja ta tekitabki selle mingisuguse inimlikkusest võõrandunud kihi, kus sa vaatad ennast nagu peeglist ja seda peeglit sul ei teki võib-olla ilma tehnoloogiata. Kui sa lihtsalt tennistad kitarri ja vaatad lõkkesse, sealt võib see ka tulla, aga see ei välista, üks ei välista teist sõnaga. Siin oli muidugi see lõkkemoment ka ole. Jaa, absoluutselt. Ja siin oli üldse hästi palju Vegin produtsendina, ta on Airi fänn, ma tean, ta tegi selle Moon Safari, minu lemmikalbumi tegi ta küll kehvemaks, lahjemaks, aga see on huvitav, mis ta sellega tegi. Ja seal oli ka mingi selline uutlaadi tehislikkuse moment, et kuidas masin võiks kuulda ilusat inimeste muusikat ja see Moon Safari ise oli ju tehtud retrosüntidega see juures. Et hästi palju kihte tekib ja Air tegi kusjuures albumi Itaalia kirjaniku Alessandro Bariccoga millalgi 25 aastat tagasi umbes, kus Baricco luges umbes sama häälega, sama sellise meeleoluga luges enda tekste ette. See üks ühele meenutab mulle seda. Ja pluss veel see, et tehisaru ju, ütleme, kui teda võtta nagu eraldi kuidagi identiteediga üksusena, siis ta tegelikult ju ei pruugi teada, mis on muusika ja sealt tekib mingi ettemääramatus, nii et minu arust see oli ka siin olemas täiesti. Mingi kiht, mida sa nende sõnade taga ei näe ja see on põnev. See male, mis iganes see male mänguprogrammi nimi on, kes mängib paremini kui ükski inimene. See kui sa mängid masinaga malet. See, kes Kasparovit võitis. Yeah, Deep Blue. Deep Blue ka ju ei tea, et ta tegelikult malet mängib, eks, aga mängib paremini. Jah. Ei, no tegelikult... Asendamine, või see nagu mingi ilma, et kui sa võtad midagi ära, siis tekib alati mingi kunstiline crash, mis tekitab emotsioone. Ehk siis, et kui sa asendad inimest millegiga. Ja asendustehted on põnevad. Ma tegelikult arvasin, et Tallinna linnapeaks saab ka tehisaru, seda hoiti nii kaua vaka all. Ja kuidas me seda küll väljendame? Seda ei saa ju öelda, et kes see on. Poliitika tegemisel vist nüüd juba kasutatakse ka. Mis sa, Valner, palju sa punkte annad? 8. Mis see siis teeb meil? 8 plus 8 on 16 juba, hakkab tulema. 16 ja siis lisame sinna 7, siis on 23 või? Aga minult küsi. Ja, on. Headache ja The Joyous Hours, mis asja ma olen. Meil kiiruga veel rääkida üritustest, mida me soovitame. Ma teen ise lahti selle ukse. Mina soovitan, mina saan küll üsna kaugel, aga saab ette valmistada. On 17. veebruaril Helitehases esineb Igor, prantsuse päritolu muusik, kes seob oma muusikas nagu tehisarugi põhimõtteliselt, aga ta on selline inimtehisaru, igasugu erinevat muusikat ja teinekord kõlab see kokku päris lahedalt, see trash metal ja siis mingi klassikaline muusika ja siis Aphex Twin ja räpp ja nii edasi, et see kõik kokku on selline paras segane kompott ja seal on soojendajaid ka.
see on siis 17. veebruaril Helitehases Tallinnas. Valner, sina kuhu soovitad? Mina soovitan minna Von Krahli, nimelt vaatama seda filmi, mida me oleme Meritiga juba näinud, seal on see Pungi filmi esikapidu vist ja seal on ka mingid bändid, eks ole. Juhan, ma ei tea praegu peast, aga mul tuli siin meelde ja no mina sinna ei lähe, ma olen filmi juba näinud, ma olen ekspeditsiooni esikale samal õhtul, aga ma soovitan kindlasti minna kõigil, kes ei ole seda filmi näinud ja mis bändid seal on, seda uurige täpsemalt. Selgumisel. Ma soovitan ka kaugema tuleviku asja, sest ma tean siseallikate kaudu, et seal on lahe mitmekesine line-up, nagu iga aasta on Intrepid Extravaganza 4. See on 7. veebruar erinevate tubade klubis. Juhan, äkki on sul ka kusagil Tallinnas mõni üritus, kuhu sa soovitaksid inimestel minna? Ma ilmselt teen tuimalt oma promo, kutsun Krahli uut tükki tagasi te vaata, mida me nüüd kohe veel mängime 4 korda see aasta ja siis alles juba järgmisel aastal. Piletid on veel? Ma usun, et meil on päris suur saal nüüd. Okay. See on büromaanidele eriti soovitanud. Oja. Selline oli seekordne muusikanõunike podcast. Meil oli külas Juhan Ulfsak, nagu öeldud, minge vaatama tagasisidet Von Krahli. Stuudios olid ka kriitikud Siim Nestor ja Merit Maarits. Oota. Mis ma ütlesin, Siim Nestor? Jaa. Arigato. Ma tean, et Siim on minust kuulsam Valgemetsas. Valgemetsas oli siuke asi, et sa kanuutavad. Ma käin seal jõe ääres jalutamas, mõnikord ka ujumas paljalt, kui ei ole kanuutajad, aga siis ühed kanuutajad sõitsid mööda, nägid mind ja ütlesid, näe, Siim Nestor. Siis ei ole ju midagi valesti ju. Ei, no ma juba mõtlesin teilt ette, nii et mul suu rääkis, ma isegi, see on tihti niimoodi, ma väga vabandan, ma tean, et su nimi on Valner ja perekonna nimi on Valme ja sul on vend, kelle nimi on Villem Valme, on või? Jah, hakkame nüüd panin mööda või? Suguvõsast rääkima. Et see teab. Muidugi on, loomulikult on. See oli kogemata. Seda saadet lõigata saab või? Ei, meil nii häid asju meil ei ole. See on sulle ilu, et ei lõika. Ja loomulikult täname meie toetajaid Muusikalinn Tallinn ja Converse Eesti. Oleme tagasi nädala pärast. Kõik head. Ja tšau. Tšau. Nägemist.